Kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa indong tagapagbareta. Diyos marinood to sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Sabado, Hunyo 13, 2026, ini ang Bareta alas 12. Hunyo 20, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, Albay Governor Noel Rosal, aminadong kulang pa ang mga bulong sa JBDAP. BU Osas nag-anunsyo nin klarifikasyon manungod sa TDP program. Sarang miyembro kan Communist Terrorist Group suminuko sa mga autoridad. Provincial Top 5 Most Wanted, arestado kan pulisya. National telenovelang Revoke ni Senador Alan Peter Cayetano dahil na pagpatulan sigon kay Senate President Pro Tempore si Tito Soto. Pagpapalawi kan validity kan driver's license, conductor's license, student driver's permit asin rehistro ng vehikulo, sagkod Hunyo 31 na sana segun sa LTO. Proseso kan impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte piglalaoman na matatapos kan Senado dahil natapos na ang problema sa liderato kay ini. ICC itinalaan ang ikadawang status conference ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Bareta sa ibang nasyon, Israel asin Hezbollah nagkasundo na sa ceasefire sa Lebanon. Sa lado ng sports, Jordan Clarkson ipinag-orgulyo ang dugong Pinoy sa Championships Parade kang Knicks. Natugang yan po ang headlines ngunyan na Sabado, Hunyo 20, 2026, ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. May mga bulong alagad bako supisyente ini para sa mga pasyente kang Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP sa Ligao City sigun kay Albay Governor Noel Rosal. Ipinaghiras ni Rosal na nagdadakol na ang pasyente kan ospital na uminabot na sa 256 na mga pasyente, pinaglalaoman man na sa Agosto mabuksan na an at least anom sagkod 10 ICU beds kanasabing ospital. Ipiglinaw kan Bicol University Office of the Student Affairs and Services or BU OSAS na deing available na pondo para sa tulong dunong program or TDP para sa batch 2022 to 2023. Sa anunsyong ipinagluwas kang BU OSAS, pinag-unambitan na ang ulakosyon pagdistribuir asin pagmanehar kang TDP funds ang nasa irarom kang otoridad kan Commission on Higher Education asin iba pang magkakanigong ahensya de gobyerno. Sinabi pa kang opisina na ang mga desisyon manungod sa non-release, cancellations, discontinuation, or unavailability kan pondo para sa partikular na mga batch ang wara sa lindong kang jurisdiksyon kang nasabing opisina. Magigirumduman na taon kang mag-agrangay ang mga estudyante kang universidad, partikular na sa social media manungod sa pagkakapendyente kan pagpapaluwas kang pinansyal na asistensya sa irarom kan programa. Suminuko sa mga autoridad ang sarong miyembro kan Communist Terrorist Group ang formal na suminuko sa mga autoridad kan nakaaging aldaw sa Kamalig Albay. Sigun kay 2nd APMFC Force Commander Police Lieutenant Colonel Jerony Fartinga, ang nagsukong miyembro ang nasa tamang edad, may agom, City G's Lailo, asin residente kan Kamalig Albay. Sa presente ining pinagpapaagi sa magkakanigong proseso para sa rekomendasyon kan mga ahensya di gobyerno bilang parte kan pinagigibong reintegration asin peace efforts. Arestado kang Albay PNP ang top 5 provincial most wanted person sa ginibong operasyon kasudma sa Malilipot, Albay. Sigun ka Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez, namidbid ang suspect na si alias King na nasa tamang edad asin may agum kung sa inahampang ini sa kasong sexual assault na daing piyansang itinagama ang korte asin acts of lasciviousness na may piyansang 82,000 pesos. Sa presente nasa kustudyo na kan mga otoridad ang suspect para sa magkakanigong disposisyon.
Pinagtibay kan Bicol University Board of Regents ang sarong resolusyon na nagtataong autoridad sa pagbugtak nin memorial bust bilang pagmidbid sa tulong founding fathers kan Bicol University asin sa naging ambag ni Dipunto Carlos Papay Imperial sa pagtaltag kan institusyon. Pinasalamatan ni Albay 2nd District Board Member Harold Imperial na pamayo kan Provincial Resolution Number 0606-2026 ang lakdang sa pagsasabing dakulang bagay ang pagmidbid sa naging papel ni Congressman Imperial sa pagkakabilog kan Bicol University sa paagi kan Republic Act Number 5521. Pinaglalaoman na masirbing inspirasyon ang nasabing monumento sa presente asin masunod na henerasyon kan mga estudyante kan universidad. Uminabot na sa 501 million pesos na cash assistance ang nadistribuir na sobra sa 100,000 na mga drivers sa pampublikong bihikulo asin delivery service sa Mimaropa asin Bicol Region sigun sa Department of Social Welfare and Development or DSWD. Ang kada benepisyaryo ang nakaresibi ng 5,000 pesos na ayuda tanganing makatabang sa saindang pangural daw na pangangaipuhan sa tahaw kang paglangkaw kan presyo ng petrolyo dahilan kan tensyon sa Medio Oriente. Ang nasabing ayuda ang ipigtao sa irarom kang Assistance to Individuals in Crisis Situations Program sa pakikipagtabangan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pinag-abisuhan man kang DSWD ang mga kwalipikadong drivers na dai pa nakakaresibi ng ayuda na makipagkoordinar sa kanya-kanyang transport associations tanganing maaraman ang schedule kan payout kang sa indang mga lugar. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalik kan Barata alas 12. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ahoy! Kidney Care Time! Ako po si Loloy na taga Danao, 50 years old na po. Mahigit 3 buwan na po akong hindi nagdialysis. Mula noong gumamit po ako ng Kidney Care, nanumbalik ang aking sigla bawat araw at nawala na yung pagkatamlay ng katawan ko. Ito pong Kidney Care ang nakabigay suporta sa aking kidney. Ngayon po, kahit saan ako pumunta nakakaya ko na po dahil bumalik sa normal ang kidney ko. Maraming salamat sa Kidney Care. You care, we care. Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa.
Dahil na dapat pang tawanin atensyon ang mga atake ni Senador Alan Peter Cayetano sa mga pareho niyang senador, sigun kay Senate President Pro Tempore Vicente Tito Soto III. Dahil dayman ining aabutan na magayon para sa nasyon, sayang lamang kan airtime. Dagdag pa niya na mag-move on na para sa ikakarahay ka nasyon. Ginibo ni Soto ang pahayag kasunod kan mga banat ni Cayetano sa iyang Facebook Live kasuhapon kontra sa iya sa magtugang na senator o Senador Raffy asin Erwin Tulfo siringman kay Senador Panfilo Ping Lacson. Inabisuhan kang Land Transportation Office or LTO ang gabos na motorista asin pagsadiri ning ludadan na i-renew ana ang saindang mga dokumento bago ang Hulyo 31. Sigun sa LTO, pagkatapos kang nasabing petsa, masairarom na sa ipinagpapautob na mga regulation asin multa ang mga expired na lisensya, permit asin rehistro ng lunadan na dai pa na re-renew. Napag-araman na pinalawig na ang epekto kan driver's license, conductor's license, student driver's permit asin rehistro ng bihikulo siring man ang dai pagpataw ng multa para sa late renewal matapos ng ipautob kang LTO ang 3-month validity extension. Ang mga lisensya asin rehistro na nag-expire kang Abril o pagkatapos kang nasabing bulan, iyo ang matatawanan ng extension dahil sa State of National Energy Emergency. Naglalaom ang mga lider kan Kamara na mas matututukan ngunyan na proseso kan impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte dahil naresolbera na ang problema sa liderato kan Senado. Pahayag ini ni na House Deputy Speaker Representative Paula Ortega V asin Assistant Majority Leader Zia Alonto Adjong na nagtitindugman bilang House Trial Spokesperson matapos mailihir si Senador Sherwin Gatchalian bilang Senate President. Sigun kay Ortega, dapat talagang tutukan na kan Senado ang trabaho kay ini kaibahan ang responsibilidad na mantenado kan konstitusyon sa pagsulong nin paninimbagan sa paagi kan impeachment. Tiwala man si Representative Adjong na dahil sa mga positibong mga pangyayari sa Senado, wala nang magiging delay asin iba pang mga issue para maipautob ang impeachment trial. Itinalaan na kang International Criminal Court or ICC ang formal ng schedule para sa ikaduhang status conference sa kasong kinakaatubang ni dating Presidente Rodrigo Duterte katakod kang pigsasabing crimes against humanity dahil sa iyang madugo na war on drugs. Sa ipinaluwas na public order kan ICC, nakapalaman nagigibuhon ang status conference sa Hunyo 23, 2026 poon alas 10 nin aga sagkod alas 12 ning udto o lokal na oras. Sigun sa Trial Chamber 3 kan ICC, 5 panginot na issue ang tatawanan ni lugar sa nasabing pagdangog kaibahan ang mga minasunod. Deadline kan pagsumitir kang obserbasyon sa expert panel report, pag-adaptar kang protocol sa pagkapot ng confidential information, limitasyon sa prosecution trial brief, pagtalaan kan masunod na status conferences matapos ang judicial process as in public statements kan mga counsel. Enot ng ginibo ang primerong status conference kan Mayo 27, 2026 kung saan napagdesisyonan kan korte na kaipuhan na ang ikaduhang sesyon para sa mas detalyadong pagtukar sa proseso kan kaso. Ipinagirumdum kan Department of Justice sa mga eskwelahan ang sa indang responsibilidad o obligasyon na pangatamanan ang mga estudyante sigun kay Justice Secretary Attorney Frederick Vida. Day dapat malingawan kan mga institusyon o eskwelahan ang trabaho kaini lalo na sa mga estudyanteng ipinagkatiwala kan mga magurang. May pigaapod na niya na substitute parental authority sa oras na nasa laog kan eskwelahan ang estudyante na iyuman ang nagiging responsibilidad kan nasabing universidad. Tinawanin doon kan sekretary na sakop kan obligasyon na ini mapa-curricular o maskin non-curricular activities man kan estudyante sa saindang piglalaogan na eskwelahan. Dahil ang digdi, sinabi ni Justice Secretary Vida na pigi-imbestigaran na ninda na paninimbagan kan universidad sa pagkagadan ni na Rene Baterbonia asin Divine Adili na parehong player kan Ateneo Blue Eagles basketball team. Iimbestigaran kan mga imbestigador bago panimbagon kan ang coach kan team kundi kaibahan maginan universidad asin iba pang responsable.
Ipinag-insistir ni Attorney Pelagio Lawrence Cuson, abogado kang saro sa mga assistant coach kang Ateneo Blue Eagles, ang aksidente ang nangyari asin warang nangyaring initiation rights. Kasunod ini kan pagkaganan kang duwang players kang team na sina Rene Clert Batrebonia asin Divine Adili matapos malunod sa team building activity sa Aurora. Bareta sa ibang nasyon, nagkasundo ang Israel asin ang grupong Hezbollah sa sarong ceasefire sa Lebanon sigun sa sarong opisyal kan Estados Unidos matapos ang panibagong paglala kan labanan na nagpatakot sa mas mahiwas na urulay pangkatrangkiluhan sa Medyo Oriente. Sigun sa nasabing opisyal na nagtaram sa kondisyon nin anonymity na nagpuon nang mag-epekto ang ceasefire bandang alas 4 nin hapon sa Lebanon. Sinabi pa kaini na naging importante ang papel kan mga negosyador hali sa Estados Unidos asin Qatar sa pagbilog kan kasunduan sa tabang naman kan Iran. Bago ang kasunduan, nagsilyab sa giraray ang labanan entry kan ambos lado. Sigun sa mga report, 18 katawo ang nagadan sa mga airstrike sa Lebanon, mantang 4 na soldados kan Israeli man ang nagadan sa mga opensibang ginibok kan Hezbollah. Kasunod kan tensyon sa Lebanon, nakansilar man ang nakatalaan na paghuroron kan Estados Unidos asin Iran sa Switzerland kasuhapon. Importante ang nasabing negosasyon tanganing masiguro ang sagiraray na pagbukas kan Strait of Hormuz saro sa mga pangenot na ruta kan pangkinaban na komersyo kan petrolyo asin iba pang produkto. Sigun sa sarong halangkaw na lehislador kan Hezbollah, ipinaabot kan Iran sa grupo na day pwedeng magpadagos ang pakikipaghoron sa Estados Unidos kung daing komprehensibong ceasefire o tigil putukan sa Lebanon. Sa bareta niya to sa lado ng sports, bulahos na pinag-orgulyo na ipinahiling ni Filipino-American NBA star Jordan Clarkson ang sa iyang dugong Pinoy sa ginibong championship parade kang New York Knicks sa Manhattan matapos matukdol kang team ang sa indang primerong kampyonato sa laog ng 53 na taon. Sa mga nakalakop na retrato as in video sali sa selebrasyon, mahihiling na nakasulog as in nakapatos si Clarkson kan bandera kan Pilipinas, mantang kaibahan ang sa iyang mga teammates sa parade na initenderan ining rinibong tagapaghanga. Nagpuon ang parade sa Bowling Green na sinagtapos sa City Hall na nag-agi sa Canyon of Heroes. Bilang parte kan tradisyonal na ticker tape parade, pinauranan man ang team ning sobra sa 2,500 recycled confettis. Naging makasaysayan man ang kampyonato para sa kay Clarkson na minidbid na kainot-inoting Filipino-American player na nanggana ning NBA championship matapos daugon kang Knicks ang San Antonio Spurs sa 5 kawat kang NBA Finals. Kaibanan man sa final series ang kapwa Filipino na si Dylan Harper na nagkawat para sa Spurs. Breakthrough! Naimbento kan mga siyentipiko asin inhinyero kan Google asin mga bagong teknolohiyang pinapagana kan artificial intelligence and Android 17 asin Wear OS 7. Ini nagdadaran nin mas maray na komunikasyon, pagkrear nin mga nilalaman, multitasking asin seguridad kan mga nagagamit nin pixel devices. Sigun sa Google, sentro kan update ang pinakusog na Gemini AI platform na ngunyan may kakayanan na mag-edit kan mga video gamit sana ang mga direktiba sa natural na lengguwahe. Mag-crear nin original na musika hali sa text prompts asin mga litrato, pati na ang pagtaon nin mas natural na speech-to-speech translation sa maniba-ibang lengguwahe. Kaibahan man sa Android 17 ang bagong Bubble Bar para sa mas makaskas na pagbalyo sa pagultanan kan mga aplikasyon pati na ang sabayan na pag-record kan screen asin selfie camera na kapaki-pakinabang para sa pag-crear nin tutorial sa social media content. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, midbid ang China sa mga kakaibang disenyo nin mga edipisyo, hali sa hugis beehive sa kayang istaran ning poko mas o menos ning 20,000 na mga persona sagkod sa mga edipisyong pinag-aagihan mismo ning tren sa laog kaini o kaya nakatindog sa tahaw kan mga tulay. Alagad makukuaman digdi ang sarong sikat na apartment building na Hugis Pyramid. Makukuha sa Hiaoqiao District sa Kunshan ang edipisyo na mas minidbid bilang Pyramid of Kunshan, saro sa pinaka-midbid na apartment building sa China.
Natapos ining mapatindog kang taon 2013 asin puon kaini, naging saro na ini sa mga panginot na atraksyon para sa mga turista sa nasabing syudad. Bako ini kapareho kan mga totoong pyramid sa Egypt. Ang 18 eskalon na Pyramid of Kunshan ang may duwang patindog na pader sa luwas samantang ang duwang gilid kaini ang slanted. Ang mga apartment digdi ang pababa o nakaanggulo ning 45 degrees. Sigun sa Masters Architectural Office, ang kampanyang nagdisenyo kan proyekto, nagkuasanda ning inspirasyon hali sa mga tradisyonal na terraced rice fields o hagdanang palayan kan China. Ngayon aldaw, Hunyo 20, taon 1952, namukna ang Commission on Volcanology o COMVOL na ngunyan pinag-aapod na Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX matapos na sumabog ang Mount Hibok-Hibok kan taon 1951. Sa pagikan Republic Act No. 766 na bilog ang COMVOL tangani makatabang sa pagbawas kan peligro asin pagprotehir sa mga komunidad laban sa mga hazards na darakan pagsabog nin bulkan. Sa mga suminunod na taon, mas pinahiwas pa ang mandato kan ahensya kung saan kan 1982 naging Philippine Institute of Volcanology na ini asin kan 1984 na ikonsiderar naman ang pagmamanman asin pag-aadal sa mga linog dahil ang tangani mabilog na ang presenteng pangaran na PIVOX. Mas pinakusog pa ang kakayanan ng PIVOX sa irarom kan Republic Act No. 11363 o PIVOX Modernization Law. Kaibahan digdi ang pagpapahiwas kan mga monitoring networks, pagpakaray kan mga early warning systems, mas matanos na hazard modeling asin risk assessment, pati na ang pagpapakusog kan koordinasyon sa mga lokal na gobyerno asin mga ahensya sa disaster risk reduction. Sa presente, pangenot na mandato kan ahensya ang pagsubaybay sa mga bulkan, linog, tsunami asin iba pang geologic hazards sa nasyon tangani makapagtaon nin napapanahon asin siyentipikong impormasyon para sa kaligtasan kan publiko. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay basi Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez, Sorsogon State University OJT's Joven Ingalia asin Carmel Hervera. Sa ngaran man po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Sa bangan po ang masunod na programa nguyan na aldaw nin Sabado, Hunyo 20, 2026 is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Barata alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Happy weekend. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng